Komisi 2 DPRD Banjarmasin membahas LKPJ 2024 bersama Dinas Ketahanan Pangan, Pertanian wan Perikanan Banjarmasin, Jalan Tengah, hari Sabtu 12 April 2025. Salah satu isu nang menjadi perhatian adalah terkait dengan lahan pertanian nang terdampak. Pihaknya akan terus berupaya untuk mengatasi masalah lahan pertanian di Banjarmasin dengan mencari solusi untuk meningkatkan produktivitas lahan pertanian wan mengatasi masalah nang dihadapi. Komisi 2 DPRD Banjarmasin membahas LKPJ 2024 bersama Dinas Ketahanan Pangan, Pertanian wan Perikanan Banjarmasin jelang tengah hari Sabtu 12 April 2025. Salah satu isu nang menjadi perhatian adalah terkait dengan lahan pertanian nang terdampak. Wakil Ketua Komisi 2 DPRD Banjarmasin Hendra wayah ditakuni Prima TV usai rapat memadahkan, pihaknya sudah menyampaikan terkait dengan program prioritas pada Dinas Ketahanan Pangan, Pertanian wan Perikanan Banjarmasin, salah satunya pembelian lahan pertanian. Politisi PKS ini pun menyatakan akan terus memantau perkembangan lahan pertanian di Banjarmasin wan mencari solusi untuk mengatasi masalah nang dihadapi. Nah, jadi kita ini kan kemarin sudah mencoba ya untuk menyampaikan kepada mereka terkait dengan program-program yang sifatnya prioritas gitu. Nah, salah satu yang terdampak ternyata memang ada pembelian lahan pertanian, kemudian KBM. KBM itu kebun binatang mini yang rencananya mau dipindahkan dari Jari Saleh ke Sungai Biuku. Nah, ini kan kada jadi dilestarikan, baik itu yang sifatnya hewan ataupun juga tumbuhan. Tumbuhan itu misalkan rambutan Garuda, rambutan si batuk ganal gitu kan, itu perlu dilestarikan begitu. Termasuk kalau hewannya ya kita ada papuyu, kelabau yang begitu-begitu juga harus dilestarikan seperti itu. Terkait dengan lahan pertanian, jadi Pak, alasan mereka tidak membeli tadi kan karena rasa pusing. Nah, kalau menurut pian harusnya seperti apa, Pak Dinas? Ya, jadi memang terkait dengan tanah gitu ya, kita sebenarnya ada alternatif juga selain pembelian tanah, ya ada urban farming lah. Urban farming itu apa, farm gitu tapi di perkotaan begitu. Kepala Dinas Ketahanan Pangan, Pertanian wan Perikanan Banjarmasin Yuliansa Effendi menyatakan bahwa luas lahan pertanian di Banjarmasin wahini berkisar antara 2.500 sampai 2.600 hektar dengan luas panen setiap tahun sekitar 1.900 hektar. Namun di tahun 2025, lahan pertanian di Banjarmasin terancam mengalami penurunan luas sekitar 100 hektar. Yuliansa Effendi menambahkan, pihaknya akan terus berupaya untuk mengatasi masalah lahan pertanian di Banjarmasin dengan mencari solusi untuk meningkatkan produktivitas lahan pertanian wan mengatasi masalah nang dihadapi. Tetapi pada tahun ini, tahun 2025, ketika petani kita mau menuai, kita terkendala dengan kondisi alam, yaitu air pasang terus. Jadi kemungkinan insya Allah di bulan April ini petani coba mulai menanam kembali. Pak, tapi untuk lahan pertaniannya sendiri kita berkurang atau bertambah, Pak? Kalau luas kota Banjarmasin kan tidak bertambah lah ya, pasti. Jadi kemungkinan itu berkurang ada, tetapi kita yang menjadi catatan kita, kalaupun berkurang itu paling sekitar mungkin di bawah 100 hektar lah. Sekarang berapa, Pak, luasan lahan kita? Kita 2.500-an hektar masih. 250. Jadi berkurang, Pak, lah? 2.500, ya bisa dikatakan berkurang lah dari itu. Sebenarnya 2.500 sekian, 2.600. Jadi sekitar 2.000 sih ya berkurang lah sekitar. Pak, dulu kan ada rencana untuk menambah loh, Pak, menukar loh, Pak. Kemarin kan sudah ada penambahan, kita pembelian lahan itu sekitar 7,5 hektaran sudah kita lakukan. Tapi pada tahun kemarin juga sudah dianggarkan, tetapi karena kita terkendala refocusing itu tidak bisa kita lakukan. Jadi untuk tahun akan datang akan Insya Allah. Dan kembali lagi kami mohon bantuan, dukungan, support dari memang yang apa, pihak membahas baik dari anggaran, Pak. Ya. Yuliansa Effendi berharap dukungan DPRD Banjarmasin untuk mengatasi masalah lahan pertanian wan meningkatkan produktivitas pertanian di kota Seribu Sungai ini.